Ha, man. Jadi? Peue mana kerja ma roti hadri tapajoh. Ha, man. Bloe lah ada tamah jih keju dah kerja. Nya baru cocok. Bak lôn, meunyoe lôn udép lôn peunajoh memang keju. Ha, memang merek hadri memang hana cocok. Ha, mana pikir cewek tang-tang seolah-olah ada yang memang hai siuroe nam go teuka ego. Nah, jih siuroe kon lhèe go. Nyoe nam go, pada pajoh roti hadari. Aneuk kacang. Nyang nang keu ék ego. Kon aneuk kacang kumat ék ego, tili kacang. Embek teula-teula, bos. Ha, peugah bak bos kama, yue roti keju keu kulôn keu gelong kerja. Nyang cocok lôn menurut hi wajah aku pajoh kueh. Ya, brok wajah, keu brok pajoh kueh. Ya, embek teula-teula jih. Lagèe roti kelapa 2.000 teungoh, dua boh 5.000. Cocok lagèe kah pajoh hi wajah lagèe nyan. Ilôn ya 8.000 saboh, 35. Ya, man. Ada meunan cit watèe kuwoe kerja, nanti ka peugah roti kama nyoe tewet beda kerja. Gaji nda mah 50 teuk. Nah, gaji ilôn dah 50. Sibuleuen kerja ka ék gaji. Bèk salah. Ya, jih modal utama. Ya, man. Alah, ada roti teh. Walaupun roti-roti murah. 15.000 saboh. 15.000 singgok, Abu. 15.000 roti jadi keju pun lapéh, limong lapéh singgok. Ha? Ha. Pak Haji mahai roma, karena romanya dangdut. Ha, ma. Bre. Dia dari kulung deh. Macam mana nah. Oh, mandua ngon bos kama, apa ceramah jam dua bos kama lah. Sahabat sama dua apa ya. Tu sama. Pada kak ya. Ya, bos, ya, kuat. Payah cepat, bos. Ya, nak jalan jaga, bos. Ha, itu pergi. Kau payah belanja kan kau, bos. Ha, ya, pergi. Jadi belanja kau. Sudah saya je, waktu kau sempat pakai, memang kan ayu. Allah Rabbi. Minuman saya menurut dia. Ada apa aku jadi dewan ni? Oh my God. Enyak. Ayo, aku pergi. Hai, keubah kadang ya aku. Apa yang memang yang kah kenet? Hai, lôn sesuai dengan wajah aku raek je tadi. Ha, mahai ngon tu, saboh rating ngon Syahrini, Luna Maya, Ayu Ting Ting, Krisdayanti, Inul Daratista. Cocok. Ya, arah ék ngon iya gua, bèk teuteulah, ya. Mon, kon Montana, Montani tu. Meunyo MT, ka mabuk sakét ulèe tu. Tajik nya. Bos. Alah nyoe Montana. Lôn walaupun mangat-mangat aku mantong utama baca. Ha. Angkeu nyoe. Nyang ka meularah gob jeuet beujalan keu jih pakai. Kaya apa nyan? Taba, taba. Apalagi dari uroe di kerja. Meuh hana ié lagi. Nah, udah peugah pi. Nama. Lah, saba-saba ada nyang kerja bak gob. Nyang piano ka 5 minit, kadang-kadang tapi dia haji, kenapa kau terpaksa ka haus dah? Haus. Pada mati, pada mati. Sabai lôn hanya kuton haus. Ha, asai nama ka kuton haus, iya hana kujik, wajah lôn berubah. Ka jelek hi. Ya. Nitin. Balik kamera kasih. Kali ka. Kunyong sambung lah. Pula. Dia sambung. Tanya. Model ke kawan kerja, mang kalau cocok li. Dungo dah kerja lagi ada li, bu ke bagi lidah tu. Nyo i menempat bawa kena jalan dah beli. Mang kana hati. Mang dia mi rem STP barang. STP mang kepanjangan ji hana mampu, ulôn hana kujai kula. Mang ke abahnya anjir. Mang. Stop sampai seupôt. Stop sampai seupôt. Makana cit, ih, stop sampai seupôt. Mak. Baru inoe ada kerja, ih, kabeh. Ya, mak. Nang hana cocok, kama ada dia mi rem juga. Ha? Mari jangan trok bak kilang. Ai, dum-dum ka, so, agak aus dum. Kan je. Memang, au. Tapi ureueng dia memang galak keudong. Ka pada bandi nyang kau tinggai murah. Bu, klek, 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 klek. Oi, ka. Kiban? Anjir dah kawin jaroe sakét. Hai dum nong sakét jaroe ka keumong ka oke ju. Lagèe jaroe kau abah, ureueng jaroe murah, tapi mantong ék dah kerja. Aman. Istilah jih tu nyang hana mengeluh kepada toke, kan benar? Ya. Aman. Toke siap yue kerja, toke siap keu bah péng keu ureueng kerja. Baik salah. Ka pasal kerja. Tu, maka. Ka dikajak ka salah. Ka salah nyang nyoe ka kerja bak lôn. Ah, udah, udah. Ana ada telepon lé deki kama. Pak, kaweh, lu rumoh kana, kembang cangkring telepon. Pak, kaweh, nyoe ka rumoh bang ulèe nyoe nyoe ku. Ha? Orang ku manok ka telepon. Ah, ma. Malu ayu buka sapu bak ureueng kerja bagoe. Ah, ma. Peugah buku peugah, mak, peugah pingon. Macam ngeri kerja, bah. Boleh mana tahu dah. Gara-gara kau belah bok. Tiga buka hadis. Ana abang, mungkin kalau dia murid, bang, yang bawa ilmu ke pegang. Bawa dulu. Ya, dah kutupu je. Cik buka hadis leh. Jadi klik view dulu, enggak kerja lain. Kenapa kau ni ibu buka anak can tagah?